Kataw. Fa'i, faki. Milisin kami anini o sengkeng, wawa namo. Mahan caay kapawan kami to rayray no sakato'as. Dipoten to ko tireng niyam, pasal o demak niyam. Kay ira ko kelemen niyam a misakeroan saan sapamela tamanan. Mahan, tini Tayhoko, caay a roma sapilisin niyam. Caka hiya ko mipihiya niyam to na'ayaw a rayray. Ka caka pawan kami. Pasabana' to adiwawa. Anak kamo to'as. Ci Malataw. Ci Bai, ci Seda. Ci Nakaw. 嗨，刚刚头目跟祖灵陪伴我们成长长大的所有的长辈，报告我们今天的活动。 Ni ko picombi niyam to tolon, kamorak, afay, adiray, pawli, 'icep, paso tali, paso dongec, aw ni ko epah. 托付祖灵，我们部落里面丰收，准备了这么多的五谷。 Mahan anini, tini hiya i sengkeng. Cika 'aloman kami haw, ngka haw. Kahemekan to ko hiya ko tini a adiwawa namo. Mabana' to to na'ayaw a rayray, kato'as. Anak kamo mato'asay. 跟祖灵说，我们深坑区的族人朋友虽然不多，但是我们在教育、在传承孩子这方面，我们已经尽心尽力，告诉他们我们的族群是这样的一个族群。 Hay. Maherekay to ko mi'ang'ang to korotay. Kato'asan no niyaro', kato'asan no mita. A malingato to ko ilisin no niyaro', sengken hananay niyaro' no mita. 那以上的银铃的祭祖的仪式也告一个小段落。谢谢你们，也谢谢我们深坑区的头目，Ipon Akira 头目，谢谢你。